Bigyan ko na to, Mayor! Masuk, prank ko, boss! Prank ko, boss! Hello, Mayor. Oo. Anong target, Mayor? Oh, naka-helmet, Mayor, tapos naka-green. Oh, ito po yung nagmamasid sa atin, Mayor. Yung sa tabing bahay mo ba? Opo, Mayor. Oh, naka-click ito, Mayor. Tapos puti na ano, single. Ano, Mayor? Bigyan ko na to, Mayor. Bigyan ko na to, Mayor. Ubus. Prank lang, boss. Prank lang, boss. Prank lang, boss. Sorry, boss. Prank lang, boss. Meron ako ibibigay sa iyo, boss. Ito, boss. Bigay ko lang pera, boss. Ito, boss. Bigay ko lang, boss. Bigay ko lang to, boss. Bigay ko lang, boss. Meron ang ibibigay sa boss. Boss. Hello, Mayor. Oh, dito na ako sa target, Mayor. Oh, nakapula na shirt, Mayor, tapos naka ano, nakapula na may ano, sarong sa ano, ulo. Oh, Mayor. Nakatingin to sa kanya, Mayor, oh. Ano, Mayor? Bigyan ko na to, Mayor. Oh, Mayor. Bigyan ko na to. Bigyan ko na to, Mayor! Masuk, prank ko, boss! Prank ko, boss! Tarong ka? Tumira mo sa... Pag-ulan ha? Tumira mo sa... Pero mag-ulan pa ka, mag-gira-gira ka na! Hello, Mayor. Oh, dito ng target, Mayor. Oh, nakahiga po, Mayor. Oh, Mayor. Oh, nakatingin na sa akin, Mayor. Oh, Mayor. Oh, parang nakalata na, Mayor. Oh, ano, Mayor? Bigyan ko na to, Mayor. Prank ko, boss! Prank ko, boss! Prank ko, boss! Hello, Mayor. Oh, dito na kami sa target, Mayor. Oh, nakaputi po, Mayor. Tapos may naka-itim na kasama, Mayor. Oh, nakatingin na sa akin, Mayor. Ano, Mayor? Bigyan ko na to, Mayor. Bigyan ko na to, Mayor. Bigyan ko na to, Mayor. Prank ka, boss! Prank ka, boss! Ito, boss, may hapon dia, boss. Pwede mangunta dia, boss. Nasaag mo guni, boss. Ano yung lugar na saan yung lugar na dari, boss? Lumbukan. Amang padong mo guni og kuan, boss, karang pagatpatan ba? Pagatpatan lumbukan man eh. Nasaag mo guni, boss. Kay nami gipangita ba? Dito magi, boss. Libutan.